Yeah, I'll send it to you separately then, inshallah. But Yeah, no, no. okay, no worries. I'll send it to you separately. But basically, I'm trying to do a survey to see if people are kind of feedback and how people are finding it, etc. So yeah, I'll forward it to you, inshallah. I'll give you my And number. I've got it. I just don't think I sent it to you, inshallah. So right. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sorry, I didn't. Can you switch that light on? That was an accident. You sure? Yeah. So if you, The main ones aren't on. Must so be if still on. you need some energy. Okay. As I was saying, we sent a survey around, so inshallah, if you can fill it, it's anonymous, so I won't know who's what, but it'd be good to get some feedback, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانقلبوا بنعمة فانقلبوا بنعمة من الله من الله وفضل لم يمسسهم وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا سوء واتبعوا رضوان الله رضوان الله والله ذو فضل عظيم. والله ذو فضل عظيم. إنما ذلكم إنما ذلكم الشيطان يخوف الشيطان يخفف أولياءه فلا أولياءه فلا تخافوهم وخافوني تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين. ولا يحزنك ولا يحزنك الذين يسارعون الذين يسارعون في الكفر في الكفر إنهم لن يضيروا إنهم لن يضروا إنهم لن يضروا إنهم لن يضروا الله شيئا الله شيئا يريد الله يريد الله ألا يجعل ألا يجعل لهم حظا لهم حظا في الآخرة في الآخرة ولهم عذاب عظيم. ولهم عذاب عظيم. إن الذين إن الذين اشتروا الكفر اشتروا الكفر بالإيمان بالإيمان لن يضروا الله لن يضروا الله شيئا ولهم شيئا ولهم عذاب أليم. عذاب عليم. ولا يحسبن ولا يحسبن الذين كفروا الذين كفروا أنما نملي أنما نملي لهم خير لهم خير لأنفسهم لأنفسهم إنما نملي إنما نملي لهم ليزدادوا لهم ليزدادوا إثما ولهم إثما ولهم عذاب مهين. عذاب مهين.
ما كان الله ما كان الله ليذر المؤمنين ليذر المؤمنين على ما أنتم على ما أنتم عليه حتى عليه حتى يميز الخبيث يميز الخبيث من الطيب من الطيب وما كان الله وما كان الله ليطلعكم على ليطلعكم على الغيب ولكن الغيب ولكن الله يجتبي الله يجتبي من رسله من رسله من يشاء من يشاء فآمنوا بالله فآمنوا بالله ورسله وإن ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم فلكم أجر عظيم ولا يحسبن ولا يحسبن الذين يبخلون الذين يبخلون بما آتاهم بما آتاهم الله من فضله الله من فضله هو خيرا لهم هو خيرا لهم بل هو شر لهم بل هو شر لهم سيطوقون سيطوقون ما بخلوا ما بخلوا به يوم القيامة به يوم القيامة ولله ميراث ولله ميراث السماوات والأرض السماوات والأرض والله بما والله بما تعملون خبير تعملون خبير لقد سمع الله لقد سمع الله قول الذين قول الذين قالوا إن قالوا إن الله فقير الله فقير ونحن أغنياء ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء وقتلهم الأنبياء بغير حق بغير حق ونقول ذوقوا ونقول ذوقوا عذاب الحريق عذاب الحريق ذلك بما ذلك بما قدمت أيديكم قدمت أيديكم وأن الله وأن الله ليس بظلام للعبيد ليس بظلام للعبيد الذين قالوا الذين قالوا إن الله إن الله عهد إلينا عهد إلينا ألا نؤمن ألا نؤمن لرسول حتى لرسول حتى يأتينا بقربان يأتينا بقربان تأكله النار تأكله النار قل قد جاءكم قل قد جاءكم رسل من
قبلي رسل من قبل بالبينات وبالذي بالبينات وبالذي قلتم فلم قلتم فلم قتلتموهم قتلتموهم إن كنتم صادقين إن كنتم صادقين فإن كذبوك فإن كذبوك فقد كذب فقد كذب رسل من قبلك رسل من قبلك جاءوا بالبينات جاءوا بالبينات والزبر والكتاب والزبر والكتاب المنير المنير كل نفس كل نفس ذائقة الموت ذائقة الموت وإنما توفون وإنما توفون أجوركم يوم أجوركم يوم القيامة فمن القيامة فمن زحزح عن النار زحزح عن النار وأدخل الجنة وأدخل الجنة فقد فاز فقد فاز وما الحياة وما الحياة الدنيا إلا الدنيا إلا متاع الغرور متاع الغرور لتبلون في لتبلون في أموالكم وأنفسكم أموالكم وأنفسكم ولتسمعن ولتسمعن من الذين من الذين أوتوا الكتاب أوتوا الكتاب من قبلكم من قبلكم ومن الذين ومن الذين أشركوا أذى أشركوا أذى كثيرا وإن كثيرا وإن تصبروا وتتقوا تصبروا وتتقوا فإن ذلك فإن ذلك من عزم الأمور من عزم الأمور وإذ أخذ وإذ أخذ الله ميثاق الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه الكتاب لتبيننه للناس ولا للناس ولا تكتمونه فنبذوه تكتمونه ونذروه وراء ظهورهم وراء ظهورهم واشتروا به واشتروا به ثمنا قليلا ثمنا قليلا فبئس ما يشترون فبئس ما يشترون لا تحسبن لا تحسبن الذين يفرحون الذين يفرحون بما أتوا بما أتوا ويحبون أن ويحبون أن يحمدوا بما لم يحمدوا بما لم يفعلوا فلا يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة تحسبنهم بمفازة
مفازة من العذاب من العذاب ولهم عذاب أليم ولهم عذاب عليم ولله ملك ولله ملك السماوات والأرض السماوات والأرض والله على والله على كل شيء قدير كل شيء قدير إن في خلق إن في خلق السماوات والأرض السماوات والأرض واختلاف الليل واختلاف الليل والنهار لآيات والنهار لآيات لأولي الألباب لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما الله قياما وقعودا وعلى وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون جنوبهم ويتفكرون في خلق في خلق السماوات والأرض السماوات والأرض ربنا ما خلقت ربنا ما خلقت هذا باطلا هذا باطلا سبحانك فقنا سبحانك فقنا عذاب النار عذاب النار ربنا إنك ربنا إنك من تدخل من تدخل النار فقد النار فقد أخزيته وما أخزيته وما للظالمين من أنصار للظالمين من أنصار ربنا إننا ربنا إننا سمعنا مناديا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فآمنا ربنا فاغفر لنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ربنا وآتنا ما وعدتنا ما وعدتنا على رسلك على رسلك ولا تخزنا ولا تخزنا يوم القيامة يوم القيامة إنك لا إنك لا تخلف الميعاد تخلف الميعاد فاستجاب لهم فاستجاب لهم ربهم أني ربهم أني لا أضيع لا أضيع عمل عامل عمل عامل منكم من ذكر منكم من ذكر أو أنثى أو أنثى بعضكم من بعض بعضكم من بعض فالذين هاجروا الذين هاجروا وأخرجوا من
وأخرجوا من ديارهم وأوذوا ديارهم وأوذوا في سبيلي في سبيلي وقاتلوا وقتلوا وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم لأكفرن عنهم سيئاتهم سيئاتهم ولأدخلنهم ولأدخلنهم جنات تجري جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله ثوابا من عند الله والله عنده والله عنده حسن الثواب حسن الثواب لا يغرنك لا يغرنك تقلب الذين تقلب الذين كفروا في البلاد كفروا في البلاد متاع قليل متاع قليل ثم مأواهم ثم مأواهم جهنم جهنم وبئس المهاد وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم اتقوا ربهم لهم جنات لهم جنات تجري من تحتها تجري من تحتها الأنهار خالدين الأنهار خالدين فيها نزلا فيها نزلا من عند الله من عند الله وما عند الله وما عند الله خير للأبرار خير للأبرار وإن من أهل وإن من أهل الكتاب لمن الكتاب لمن يؤمن بالله يؤمن بالله وما أنزل وما أنزل إليكم وما إليكم وما أنزل إليهم أنزل إليهم خاشعين لله خاشعين لله لا يشترون لا يشترون بآيات الله بآيات الله ثمنا قليلا ثمنا قليلا أولئك لهم أولئك لهم أجرهم عند ربهم أجرهم عند ربهم إن الله إن الله سريع الحساب سريع الحساب يا أيها الذين يا أيها الذين آمنوا اصبروا آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا وصابروا ورابطوا واتقوا الله واتقوا الله لعلكم تفلحون لعلكم تفلحون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم اتقوا ربكم الذي خلقكم الذي خلقكم من نفس من نفس
واحدة وخلق واحدة وخلق منها زوجها منها زوجها وبث منهما وبث منهما رجالا كثيرا رجالا كثيرا ونساء ونساء واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون الذي تساءلون به والأرحام به والأرحام إن الله إن الله كان عليكم رقيبا كان عليكم رقيبا وآتوا اليتامى وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدل الخبيث الخبيث بالطيب بالطيب ولا تأكلوا ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم أموالكم إنه كان إنه كان حوبا كبيرا حوبا كبيرا وإن خفتم وإن خفتم ألا تقسطوا ألا تقسطوا في اليتامى في اليتامى فانكحوا ما طاب فانكحوا ما طاب لكم من النساء لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلكم أدنى ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا
يتكبر ومن كان ومن كان غنيا فليستعفف غنيا فليستعفف ومن كان ومن كان فقيرا فليأكل فقيرا فليأكل بالمعروف بالمعروف فإذا دفعتم فإذا دفعتم إليهم أموالهم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, read Surah Al-Baqarah and Al-Imran, which are the two big surahs of the Quran, mashallah. Today, the reflection we reached is to the letter W, working with the O, yeah, W, which is two letters in the word lawnmowers. So one is when and context, which we've already discussed. The second use of the W is words chosen, which is something that has incredible depth. There's a sheikh called Sheikh Kabisi who had a series on TV, and I'm hoping there's a book of someone who's written the kind of lessons he gave, where he runs through words in the Quran and he goes through synonyms of those words, and he says why this specific version of this word has been used and not different word. Right? So there's subtleties that sometimes, I mean, the English does show some of it, but it won't show anywhere near the depth of some of the Arabic words. So just to give you an example, so we began Surah An-Nisa, and it says here, ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا. So it talks about marriage, and it talks about justice in marriage, and how many one should marry, etc. And at the end, it gives this reason, right? So this reason, it says, ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا. So this is because, so Allah says, so that you do not ta'ulu. Ta'ulu here, and if you look at the tafsir, it has over 8 different meanings. Whenever you read a translation, you'll only ever get one, because it's difficult to kind of lexically include many different meanings here. So ta'ulu, for example, could mean so that you don't have too many children, that becomes overburdening for you. Ta'ulu means that you can't be unjust between your different wives and so on. And Allah Azza Jal gives a single word that encompasses many different meanings. And it's not without coincidence that Allah Azza Jal has used this word over a different word, whereas there is other words that you can mention in that place. Similarly, at the end of Surah Ar-Rahman, Allah Azza says, Ya ayyuhalladhina amanu, usbiru, so O you who believe, usbiru, be patient, wasabiru. Now I'm just going to give the simple translation. Usbiru wasabiru. Usbiru, be patient, wasabiru, and be patient, warabitu, and be patient. So they're kind of very similar meanings in terms of what they actually conveying. So why has Allah used 3 different almost words that are conveying similar sorts of meaning? Because there's subtlety within the meaning. Usbiru is in a command on the individual. So for you to be patient. Wasabiru is for you to be patient amongst together as a group. So you should encourage one another to patience. And you should support one another, which speaks a lot about people when we talk about be patient, right? Allah knows the difficulty of that, and He knows the importance of good friendships and for people to have a support structure around you when you're going through difficult times. Warabitu is actually the term to kind of tie together, to kind of tie knots and so on. So to come together and to really endure and be ready and be stable. So it's almost like an escalating level of patience, but also kind of conveying a very visual image of what Allah wants us to be. And then He finishes with wattaqullah. And there's a lot written on these kind of this passage here specifically, but it just goes to show that I'm not actually got a translation to hand right now, but these details actually convey many meanings. And the third one I wanted to go through was, if I can find it, it is here. Here.
So there's many different ways you can look at the words chosen. So here, this is the end of Surah Al-Rahman is quite a famous passage because it's got many du'as in it, and you can actually go through each du'a, and you can say, one of the things I heard that from Adnan actually, who comes here. He said something really powerful. He goes, a du'a in the Quran is a du'a that's been answered by someone, but someone has said it, and Allah is just giving you the phrasing of it, and you know He's accepted it because He's used it in the Quran. So if you use these du'as, you know that this phrasing is something that's been answered. And there's a lot of wisdom behind the specific phrasings that have been given. So Allah says in the beginning, kind of talking, Inna fi khalqis samawati. That's where it begins. But this verse here, الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ, those who, after Allah says, sorry, I start with the verse here. It says, Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar. Indeed, in the creation of the heavens and the earth, and the turning and the change, the difference between the night and the day, is a sign for those who reflect, لِأُولِي الْأَلْبَابِ. And then Allah says, الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا. Now it's interesting here, Allah is talking about something being a sign, something for you to be. Do you know sometimes, I don't know if you've ever had this experience, but when you're talking to someone about something that is, that either they're doing something that's kind of insane, or their behavior is bad, or they're doing something you know will be harmful to them, and you're giving them evidence after evidence. It could be smoking, it could be drinking, it could be anything, and you're telling them these are the harmful things for it. And it's almost as if that just completely goes through one ear and out of the other, and they struggle to change that habit. And even for ourselves, many of us will have addictions and things that we'll struggle with, right? And we could know 100% why this addiction's wrong and why we want to change it and so on. It could be watching too much TV, it could be eating too much food, it could be struggling to do exercise. What does Allah just say that when does reflection have an impact? He goes, الَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللَّهَ, those who remember Allah Azza wa Jal. And he doesn't just stop at saying remembering Allah. He kind of says the antidote to this inability to change, to this addiction, this problem of the self, is not just to remember Allah simply any time. It's to remember Allah all the time. So he says qiyaman, when you're standing, wa qu'udan, and when you're sitting, wa ala junubihim, right, and on their sides. It's kind of in every single state and position they're remembering Allah Azza Jal. And remembering Allah Azza Jal is often seen as something that's a physical thing you do, which is a tongue, but it's also something that's internal because it's to constantly be aware and conscious of Allah. Because if I asked you, do you remember the thing you did last week? You don't say that thing. The first thing you do is you remember that thing. And it's interesting because the Quran itself is dhikr, and it's referred to as the dhikr. إِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. The Quran is a dhikr of Allah, remembrance of Allah. So to tie the knot, this word here, يَذْكُرُونَ اللَّهَ, your reading of this book and your life entirely is a form of remembrance of Allah in order to control your emotions and your feelings. And it brings to account when you're remembering Allah and when you're reading the Quran, do we have those kind of processes of coming to close to Allah and remembering Allah? And similarly, when you're reading the Quran itself, it's a means of which you can remember Allah as well. And I guess, as always, I always give you a bit of homework to do, if you want to do it. It begins here. It goes, رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. And then it begins with the du'as. So analyze the wordings of each of these du'as. If you can access the Arabic language, it's always better to do it in the Arabic language. But even with the English, it's very interesting how Allah has put these du'as in the first person. So when you read this, you're reading a du'a, asking Allah for something. And it's really mysterious when you stop and think about it, and why Allah has put this word. There's other places in the Quran where He says this prophet or this person had made this du'a, right? So Musa alayhi salam says, "Rabbi bima anzalta alayya min khairin faqir." Musa, when he fled from Pharaoh and he was underneath the tree and he was desperate, he says he made the du'a to Allah, whatever you bring down to me in goodness, then I'm in need, I'm faqir. But these are actually almost in the first person. So it's almost, for those who remember, this is the kind of things they'll say. So go through it and look at the details. Why are these words chosen? Which is the letter for today. And never overlook a word. Because even the words min. I wrote a piece the other day. I do these reflections a lot. I've been writing them. But the word
when Allah Azza Jal says, now I've forgotten the word now. But the word, but basically, I'll have to come back to you. It's literally then it's gone. But he uses whenever he uses the word, which is for guidance, but I can't remember the word he used. He always puts the word ala before it. So and it's interesting because there's no connecting. You can't say he's guided you directly, but he puts it in a form with kind of something on top of it. So that was another exploration that I was doing, inshallah. But Jazakallah khair. I sent a survey around as I was mentioning, so fill it in because I want to know the feedback and we want to kind of get something on this. The other thing is we might change the day or the format because obviously this was all a learning experience as well to see how it goes. It seems a lot more people follow online than in person, so that's something that I've taken note of. We might change in some. So in the Quran, how do you know which bits are the du'as and which bits are The meaning. not? Maybe. Yeah, but a lot of the indication is if you see the word Rabbana, yeah, this is the tense of this word is it's a person speaking, but the Rabbana is a way of making a dua. Like So if you read the English version, you're not going to be able to distinguish which you will, because the translator will put it in. Yeah, the translator will put it in. Especially ever since you mentioned that, I kind of really thought, SubhanAllah, Allah's put this dua because it's been this form of this dua has been answered. So if you can do it yourself, then you know that Allah has answered this dua before. So inshallah He'll answer it again. Inshallah. So Jazakallah khair. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.